music ka pa. Yan ang kombinasyon nila. May news ka na, may music ka pa. Ina-exercise ka lamang habang naka-morning hirit ka. Bakong iyo. May news ka na, may morning, may music ka pa. Saan ka pa? Sa DCGB na. Maraming tanawan mga buo naman ang report. Hali po dyan sa lawas. Alarmario po, nasa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Manipis. Yan. Yan, good. Good. Yan, uminibog. Yes. Good. Okay, go. Oho. Good morning sa Satoyan, Pasakoyan, Satoyan, mga bagong padi-padi. Oh, ayan. Oo. Very parang pinasod pa. Sa Bakakay. Yung manang ano. Tapos pagkakay. Yes. Nakulong ko pala na pants niya. Ano ko mga kanyan, mga supporters, mga supporters. Para sa Province-wide baga. Vice Governor. Bako man ako itong bigurunan, bako ako ito. Bako ako ito. Latasan tagang sarawayon ka na. Bako man ako itong mabais naman sa saro na persona. Parang tingnan na ito. Ang magiging best ka ito, masikat sa kuya kapilyido. Ayun. Iyo. Sarawayon ka dyan ha. Oh, good morning na. Kumusta na sa mga madimo, mga padimo? Basta na si Kapos na. Basta kapos na. Oo. Okay. O, sige. Okay, Go. magkaras ka mga informasyon, pero diretso kiraray. Ang promoter ng Gobyerno Provincial Canalbay sa programang Gulayan sa Barangay. At mga taga-provincial agriculture office sa kapayo ni Rebeta, sinipapang mga miyembros ng pinilog na grupo ni Gobernador Alfonso Pizarra, sige man ang libot sa mga barangay para ma-evaluate na may mga institusyon ng Gulayan as in may improve pa ini kapag kan mga suporta man na tigataon nila dili sa pagkataon ng mga sibilya as in kagamitan. Na programang ini haloy na big photopan ng gobernador sa mga barangay alagad mas tinatawan ko yan inindoon dahil nga ni kaning pandemyang COVID at least maka-augment man lamang at the same time ako sana para sa contest kundi maka-augment man ini sa mga ipo at mga residentes ako sana sa pagikan Gulayan sa barangay kundi bigis ka German na iba na mas individual piling higus-higusan at pagtaranong para may dagdag lamang na pagkaon sa mga masunod na daw. Aha. Yan, Kung baga yan, gulayang sa barangay. GB baga, GB, gulayan sa barangay. Tama. GB. Oh, gulayan sa barangay. Actually, yan ang sa likod kan, sikreto ka, GB. GB. Galing nga sala nga yan, interpretasyon mo na ano ya. Okay. Sige tabi, pati yan ang pagkakas ka mga informasyon. Ano yung isanuwa? Mario, DCGB. Salamat, Parigal. Mientras tanto, Jimmy, nasalita, nasa linya. Ibang kita mga tugang sa Tercer Distrito, Canalbay. Aramontado ang mga pangyayari. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Good morning dyan sa mga barangay official sa pamamayo ni Kapitan Marlon Noiles kan Barangay Bariw. Ayan, ha? Barangay Bariw, Kabalik. Sa mga taga-Bariw, kang Kabalik, Albay. Sa pangingat dyan ni Kapitan Marlon Noiles. Oo. Bibi, Okay. may nakakamiss kan sa imong orasyon sa iyang legs. Sisay. Para mo na dahil. Sumaputi ang daan legs na pig-orasyonan mo. Di dyan ang tig na hapon. Abangan dyan hapon. Dyan hapon ang tig. Nata sa maputi kita nakatutok. Pwede mo magasama ito. Yan kung ano so pig-orasyonan mo daan sa iyang leg. Basta itinara mo ng pig-orasyon yan. Iyo mananggan. Grabe man kaya ito. Minadig sa DCGB. Talaga magkakirilas ka man.
ngaran niya. Oo, nagpuro sa litrang R. Ay, aramon. Dahil niya nga malilingawan na an maputi o na leg. Bakit tumanig din naman ito rin. Iwalong kita kayo. Pero talaga, totoo man talaga. Long-legged man talaga siya. The best talaga. Oo. Man talaga. At ako maling ito na Jay ako. Wala si Jay. Pumunta magtrabaho. Kinagan. Magparam yan. Pero si Jay, maparam kay boss niya. Ngayon mamalib po ako. Ma-isolate mo na nga ako. Ma-isolate. Ma-isolate ngayon pa ako. Good morning, madam. Ngaranan ko. Mata na ito si Ate Rochelle. Dito sa apelidohan. Mata na. Pero ito pati, DCGB talaga ang radyo kayo ito. DCGB talaga ito. Matanggilig ibang radyo. Marayunan pati si Ma'am Anuga. Mabuton. Mabuton. At mas kadang bibirik mo, mas kadang kung mo kan, DCGB ang radyo niya talaga. Iyo talaga naman niya. Iyo talaga yan ang tanto niya. Henry M talaga ang loyalty niya. Henry M talaga. As Governor? At bako nga na ako itong mabayas naman kay Kwan. Bako ako. Saro. Natusuntak yung sarawagin. Mga dagdag niya itong pakita BBP. Magkamurumondo, sobra 30 personas na active sa COVID virus. Digdi sa kamalig. Iyo baga. Kaya liwat ibinalik ni Mayor Caloy Baldo an likorban. So mga pagtiripon-tiponin mga tao, bawal, tamarikason an urulakitan. Nakul an pigko-quarantine ng mga persona. Pati mga barangay mahigpit na pigdidirihiran kan alkalde na mag-monitor sa saindang mga nasasakupan ng mga constituentes at mga barangay officials. Kana pagpautob kan kasuguan na ini sa pagsabing nakakaalarma na ana sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan. Katakod kay ni kung sige pa ang taas kan kaso, posible sa mga barangay na konsideradong high risk barangay, delikadong magpautob na naman nin mga granular lockdown araw kan mga nakaaging mga aldaw. Susog sa alkalde ang tungkol sa alak, bawal sa giraray digdi sa banuan kan kamalig an magpabakal an mga paratinda asin magparairinom para makaiwas sa problema an mga tao. Ang problema kan iba man ng mga day nakakapugol ta BBP sa pag-inom. Kung bawal digdi sa kamalig, nagbabakal sa ibang banwang dainin likorban. Paguli, ang mamanggilayawn. Irinuman manggilayawn. Kaya ngunyan, sa barangay pigdidirihiran sa mga barangay officials mag-monitor tabi kan sa inyong mga nasasakupan ng mga barangay kung igwanin mga teripon-tipon irinuman, igwadaanin na eksistidong ordinansa tungkol kay ni na lokal na gobyerno, bahala ng barangay, polis na magpautob din pinalidad, susog sa ordinansa. Then sige na mag-irinuman na sana. Sige sana. Pero sige sana ralakaw na daing mask. Sige sana. Gibon nalugod din ng pulutan ng COVID. Sarawayan ka. Kaya man nagkakatara naman. Sa doon na magpara-tiripon, sigan tiripon. Talaga. Pwede man na mag-tiripon, pero talaga dapat may protocol. Mag-tiripon-tipon sa mga carrier gayon, biriyo-biyo man sinda. Yan, so carrier, biriyo-biyo. Sa mga daing infection, biriyo-biyo man. Biriyo-biyo pa. Irinoman ang tuda lugod. Oo. Kita'y irinoman sa nag-irinoman. Biyo-biyo pa. Pag nagkaburoyong. Naman sa isolation center sinda. Sarabay na mag-isolate naman, mag-rin naman sa isolation. Sagod nang magkatirigbak na lugod. Nakasunta kang salbatana ka dyan. Biyo pa. Para niyo man sa magsarabay-sabay na sa doman sa urno. Yes. Okay. Sige. Alauna, sundo alas 3 sa hapon, isa sara. Nagtapir ang oras ang merkado publiko. Pinabatan tay isa sa iraram ini sa total disinfection. Kaya magsaraod mo niya na aga. Adyan na hapon dahil nang na magpasiring sa saudan. Iguanin ikukonduser na disinfection. Aritsyo
Nangani naman sigurong safe kontra sa virus. Paan palibot kan sa udan tabi, bibi. Aha. O yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Good morning, tabi kay anak, may Neil Alfonso Lunas, Soler Lunas. Good morning, Neil. Morning. Buda kay Madam Love Lord. Love Lord. Madam Love Lord. Good morning, tabi sa imo. Kinilig ka naman, kinilig ka. Neil, kinilig naman si mama mo, Neil. Kinilig. Deman ngaya po. Good morning, tabi. Residensya na Neil Lunas. Neil Alfonso Lunas Soler. Yeah. Okay. Si Mr. Neil. Good morning, tabi. Okay. Bueno. Dumang kita sa kiraw. Sandali. Tagarin may gari, ano na. Papa ngayon. Grabe naman ang hiling. Si amigong Arnel Lunas. Good morning. Kay amigong Arnel. Yes, boss. Maray na aga tabi sa imo, salamaton sa pagtutok sa binugtak pati so Facebook sa TV, so Facebook live binugtak sa TV. Nailing nang gad ako duma. Iling na gad nakatutok nang gad sa mata ni ano yan. Amigong Arnel na Lunas. Iyo pala niya. Ali ko na ngayon midbit si Henry M. Kaya talaga ngayon para iling talaga ngayon sa TV. Good morning, bossing. Good morning, tabi sa Henry dyan. Ingat po. Ingat po. Alright, si Lawrence Barcena may dagdag na report. Lawrence, good morning, Lawrence. Salamat, tabi. VG. Good morning. Gapunta kang salbatana ka na. Ay, napamali man lang ako. Figure out mo naman. Hinapot ko nga na iso. Piga pa ako bagang mag-governor sa Albay. Yan nga, ngayon pa masin niyang oron niya na yun nga, mga kumpamansin na nga, may nagburusol nga, pero naman, dyan. Iyo. Na, totoo nga niya, ito na may vice governor sa imo si, may nagtanong, may kung mga yan, pwede, diyan ako. Igo man ang palang kinamamakot na uroron. Awin na. Alright, sige, go. Pasok. Roger, tabi. BP sa mga dagdag pang bareta, dahil pa pwede mabakunahan ang mga nasa 17 anyos pababa na edad sagkod na dainaw ubos ang target kan DOH na mabakunahan ang mga nasa adult stage kontra COVID-19. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News asin pinaglinaw ni Department of Health Bicol Anti-COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita May Angbon na daipa pinagtutugutan ini digdi sa nasyon na mabakunahan ang mga siring na edad dahilan kan siring na rason na ababa tapalan ang porsyento kan mga gurang na nababakunahan. Idinugang panibon na nagkakauralakitan. Break. Nagkakauralakitan man sa naan mga aki dahil sa mga magurang o kaiba sa harong na nasa adult stage na minauruli ali sa trabaho kung kaya dapat ito na muna daw ang maprioridad na mabakunahan. Totoo. Niriitirar sa liwat ni Bon na dapat ma-prioritize mo na mabakunahan ang mga nasa A1 sagkod A3 priority group ngani na talagang makuha ang herd immunity na sagkod sa ngunyan pigmamaliugot kan DOH na mangyari kamasking nasa may emergency use authorization naman daw sa Food and Drug Administration o FDA and Moderna as in Pfizer mas dapat man daw tawan nin prioridad giraray ang pagbabakuna sa mga adult stages ta ini ang dapat tatawan prioridad asin na pagtawan doon ang Department of Health. So target na A1, A2, A3, dahil pa man talaga naubos. Ay pa? Dahil pa maaram mo pa. Dahil kung aram kung dahilan sa kakulangan kibakuna o habo sa iba. Kapag may bakuna baga Lawrence, ang tao baga nagaragawan. Correct. Di ko aram kung saan ang diferensya sa kakulangan kibakuna o habo pa talaga sa iba. Iyan ang dai pamasimbagan. Yan dahil pamasimbagan. Tanasod sa obserbasyon ta, digdi sa palibot sa mga LGUs. O di durumog pag may mga bakuna, di durumog talagang tabo. Pero kadaklan sa may naaragawan, may napirila, mga A4.
Nyan. Iya baga. Hay na So, sa iba. yan, Hay na sa ayan iba. ang Iyan po. ang apot. Oh. O maski nga ni Bagaan City Health nagpaparalibot na buro barangay arong-arong Iyo, tanganing baga. ay bakunahan sa mga priority group. Yan, sa Pero- mga seniors po sa may mga namatian. Pero sa scheme kan Kabikulan talagang ababa pa. Iyo. Yan Totoo. sa matuda ni Bon, nganing mabakuna. Kung mo yan indong mabakunahan mga aki, magpabakuna nga yan. So mga gurang na. Iyo. Tangani na ang ulakit may iwasan. Correct. Yes. Okay. Maski nga ni daw may Delta variant, maski daw nagrarara, nagmimutate ang COVID-19, ang bakuna, iyo man daw giraray ang pinakang solusyon nga ni Iyo. na maging immune. Gano'n ang katapusan nila. Sa China naman nga, nagkamaragas na naman so ibang lugar sa China. Halangkaw na naman ang kaso sa China dahil naman sa Delta variant. Iyo. Okay. Anyway. Ingat na lang kita. But kung may oportunidad na magpabakuna, magpabakuna. Iyo po, Doc. Opo. Iyo po, Doc. Okay. Sige. Iyan po, VP, ang mga dagdag pang-istorya. As a friend, ako po, si LVP. Salamat, Lowen, sa report. Hali dyan sa loob. Takasuhapon, mga tugang, ang kaso po sa Albay, 120. Sa Albay niya, kasuhapon po, 120 ang kaso sa Albay. Sa ang breakdown po kayan, 21 po sa Legazpi, 18 po sa Pulangi, 12 po sa Daraga, 10 sa Kamalig, 10 sa Tabaco City, siyam sa Ligao City, tagpito ang Bakakay, Buda Ginubatan, ang Malilipot, Anom, Malinaw Tiwi, Tiglima, sa Libon, Tulo, Asinawas, sa Pyodoran, may 2, Buda Tabi, sama nito mga tugang Saro. Buda sa Villar, Saro. Yan tabi ang rundown kan 120. Ilingan na ng kaso Legazpi 21, 18 sa Pulangi, 12 sa Daraga, 10 sa Kamalig, 10 sa Tabaco City. Sa Kabaga. Alright. Ayan tabi sa Salbay sa na yan. Di ko aram kung may post na si Mayor kay ni na 21 kung naman baga yan ako na naman na yan nagkakasunod na. Ngaya, wala pa man ki-post si Mayor, wala pa man ki-post si Mayor. O ito, 21, Uni pala, 21 new cases in Legazpi update vaccination. Bukas, September 16, number, okay na to. Ano yan? Pero so, 21 kaso talaga. Mga taga-sain daw ining 21 ini. Uni, mga may taga Barangay 66, Bangkiruhan. May taga Barangay 19. Duwang taga Barangay 19. May taga Barangay Arimbay. May taga Rawis. Empleyado sa privado. May taga Sagpon. Barangay 4. Government employee. Taga Barangay 15, Ilawod West. Barangay Bunot. May taga Bunot. Barangay 15, Ilawod East. Government employee. May taga Barangay 59, Puro. May taga Barangay Mauyod, medical frontliner. May taga Barangay 24, Rizal, healthcare worker. Tapos may taga Bunot pa, healthcare worker. And then may taga Gugon, self-employed. Tapos may taga Puro Giraray, Nasaro, mga tugang. May taga Barangay 16, negosyante, babayi. May taga Barangay 59 Puro pa, Nasaro, kadakol natin, kadakol kan sa Puro Buda may taga Bangkiruhan, duwa sa Bangkiruhan palan, Ilawod, Barangay 14, tapos taga Rawis again, and Barangay Kabangan. Kadakol kan medical worker health workers, buda medical frontliner, puro ini mga karaklan sa mga ini, mga status kay ni. Di naararam kung sa ino. Ano ba, nagparasitive sa antigen ng iba tabi sa, yan, quarantine so iba, karaklan tabi, quarantine. Salbatana, nakabugtak na pala ng gadandig diyo niyo.
Gadan, died, tabi, peraso gadan sa Legazpi. 2, taga barangay 15, buda taga barangay Bunot. Oh. Taga barangay 15 and taga barangay Bunot. Gadan, tabi, so sitwasyon. Pangyayari. Barangay 15 at barangay Bunot. Oh, so yan sa post ni Alkalde Noel Rosal. Tama ba? Iyo ba? Ilawod East? Ilawod East. O yan. Pangyari sa Maabaka. O yan tabi. Mga tugang so breakdown sa kung mga taga-say ng mga barangay ito. Sa Daraga, may lang tabian. Sa dahil ka magaro dyan, Ancha. Talingon ko sa Daraga kung Vic Perete. Madali lang tanapon ta so post ni Mayor Vic kung taga-say nitong konigwa si Mayor Vic. Wala mang kiposta Daraga tungkol tabi sa mga kung mga taga-say nito. Mga tugang na ano yan na nagpara pero nakulon so kuan ano suligaw so ligaw ang dakol-dakol mga tugang sa nagkaigwatabi nin kaso. Ito public advice ba so BRTTH ni pinos ni ito 11 hours ago. Kaso hapon tama. Ay sus ko. Mga taga Daraga 12. Ay September 14 ini. Tama. Ano ngon yan? Tama. 12 sa Daraga Pero tabi na taga San Ramon Daraga Albay. Good morning tabi dyan sa mga taga Saud kan Daraga. Taga San Ramon. Taga Bungalon Daraga. Sarot tabi na taga Tagas Daraga. Tapos may taga Pinya Francia Daraga Albay. Taga Alcala Daraga. Tapos may taga Bagong Bayan. Naka-quarantine pati pala antigen test. Pigubugtak na nindano sa kuan. DOH. Tapos may taga Tabon-Tabon. One taga Market Site. Hain iyan admitted o nasa ospital. Anong exposure o taga Market Site Daraga. Tapos taga Sagpon o diyan kay Kapitan Toy Barahas o duwang taga Sagpon ini sa pang 27 anyos so aki-aki pa ini. Tapos mga tugang may sarong 71 anyos na taga Villa Hermosa Daraga Albay. And then sarong taga Miisi 61 years old. Yung tabi yan Ang rundown mga tugang kandyan po sa Daraga Albay sa latest po na kaso. Okay, balikan tayo ang report ni Ans Galero. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Ans, good morning Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, arestado ang duwang lalaki matapos na nakuhaan ini ni rehistradong badil sa checkpoint kan mga kapulisan sa National Road kan Barangay Bayombon, Masbate City. Susug sa report kan PNP Bicol habang nagkukondusir min checkpoint and Masbate Police Provincial Office na agaw ang sendang atensyon kan duwang personang nakasakay sa motor na namidbida na si John Mark de los Santos I. Gepalam asin Meljan Mahinay I. Alba na parehong residente ka na barangay nursery kan nasambitan ng syudad. Susug sa mga otoridad na hiling nindang igwa ni badil ang mga ini mantanga gaagi sa checkpoint kung kaya pinara ini. Nakuhaan ini ni kalibre 45 na pistola asin wala sindanin magkakanigong dokumento. Sa ngunya, nasa kusudyanan mga otoridad ang duwang persona para sa pagampangkan salang pagbailar sa Akta Republika 10591 o ining tig-apod na Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sigun sa PNP Bicol, padagos ng ginarayan sa endang operasyon kontra sa siring na mga bagay. Ito VP ang informasyon halin sa kampo, Ans Galero, DCGP. Salamat ang sa report hali dyan sa luwas. Oras natin. Sus, luminampas pa lang kita sa istorya ni Padigmar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Padigmar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good
good morning sa mga taga-Bantabay. Nagpabandera, kaso ng COVID-19 sa Bicol Region, puminakol na sa 30,186. Sa pangkabilugan na yan ba ko? Roger. Sa pangkabilugan? Okay. Iyo. Matindi. Nakabandera naman kita kayo ni sa Human God 30,186. Oo. Mhm. Ayan, yan, tapos na sa ibang bareta, pagpukusog sa contact tracing kan nasyon, inapilar kan papi sa gobyerno. Itong private Hospital Association of the Philippines. Yan, tapos na pagrumpag sa procurement service kan DBM, as in PITC, bukas sa Department of Finance. Ang COA nagpaliwanag na dahing overpriced sa mga binakal na medical supplies kan gobyerno. Mhm. Paano na dahil? Tapos na ang investigasyon. Tapos na, wala man daki. Overpriced? Dahil man data, nakapalaman ito sa bayanihan 1 na pwedeng mag-emergency purchase. Sisi nakadiscover ka ito na daing kuan? Dahil man kaya kami nagtaram sa kuha na may overprice. Yan ang paliwanag ni Aguinaldo. Pagyari sa baba ka Dahil di? man kaya, sa report nga kan kuha, dahil may nakapalaman duman na may overprice. Yung baga. Tig sa marami nga duman sa inventaryo. Remate na naman ka di si Dick Gordon. Remate si Senador. Babalik ka din yung mga manonood rin naman sa ulat sa bayan. Nangyayari. Karambiyon kibigla, no? Okay. Okay. Sobrang sanggatos na Madre, nagpositibo sa COVID-19. Nasa kumbento ni sa Quezon City. Nagsabi na ulang isang gun driver o kaya messenger. Yan, tantong COVID-19 cases sa nasyon, posibleng maglobo sa 30 hanggang 40,000 kada aldaw. Pwede. Ay, mangyari di. Pwede. Okay, so duman sa Manila. Trending na ini pa din na maski sa tuya baga na halos pirmi na kita 400 plus oral daw. May posible yan talaga na mangyari na projection na. Roger. Kaya, sige sana. Tinaramana. Magparakidit kita kaan. Dagit pa. Sige. Ano mo? Despite tinarawa na nag-distribute na ng face mask sa mga barangay si gobernador dahil mga pigaramit. Ata dagani. Tayo ba? Pero naman ko lamang sunaling ko pigi-share sa Facebook na Kapitan Sigang Panapak. Ayun baga. Galing mo ito. Pag-arog ka ito, talagang Konsilo mo na pakaisip ka ito. Hindi niyo ba alam kayo nagkatakalat ng pangang COVID? Bigyan mo ito ng face mask. Ganun ang pagsuta. Sisapak niya. Yun na. Okay. Nangyayari. Okay. Capacity rate kan ICU bed sa nasyon as high risk pa mangyari sabi kan Department of Health. Mantang ang WHO, nagrekomendar na dahil na pagturusan ng quarantine restriction sa nasyon. Okay, nabaldi. Kan kontraon kan nagkapirang official kan UP ang pagkalaog dyan sa International Law Commission. Politika nga yan May nagkorontra pala nga namin. Di siya nakalaog. UP. Graduate ba ka sa UP? Iyo mananggan. UP official nagkontra. Graduate nga niya ako nga niya. Pag-gibon nga niya daw kaan. Dahil nga siya kwalifikado duman. Si Say kaya nagdominar kaan. Ang saya-saya. Ang saya talaga. Okay, nandang ang pag-sumitir kan certificate of candidacy kan mga national candidates ilibon sa sarong tent duman sa Sofitel Hotel. Ang mga sumitir kayo sa mga kandidato sa national o sa presidente, vice-presidente, senador atin party list. Posibleng magkaigo daw nin kanya-kanyang linya. Na mas puwelo atin madali ang pagpapasumitir. Dahil pwede itong dating nakaugalian na kadakol na kairibanan. Saro hanggang 2 sa naangalalay. Okay, so mabili ang mga headlines. Ang details pa kaya na sinipapabangan. Alas 6 sa 7 ng paggaga sa mga darakula niya itong pareda.
Ato dyan, kang PYC Enterprises, 24/7, konektado ka, basta radyo. Yes. PYC nyo yan, po si Mr. and Mrs. Raul Emerita Calyo. Yan sa nagkintaan sa Purok 2 sa Legal City, Ampangan, kat LTO, as in LTFRB Regional Office number 5. Aha. Mandela na iba, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Jomar Bien, may dagdag na report. Jomar, good morning dyan. Kumusta? Jomar, naputol ang report ni Jomar Bien. Dumang kita kay Renz Luna, 7, bago mag alas 6. Renz, good morning, Renz. Yes, go. Yes, sama rin na aga tabi PPL, marin na aga sa mga parantabay sa matugan niya mga bareta sa roman na persona inireklamo rin sa Daraga PNP sa kaso nga physical injury. Segundo din sa biktima na si Gran Gonzalez Ilahada, 31 anyos mga gom, karang vendor sa presidente ng Burgos, Barangay Anislag, Daraga, kan kaso hapon ang bandang alas 5 ng paghapon, mantang sa mabahal putanan ng pagkaon digdi sa Anislag Public Market kan dahil niya masabutan na rason na sarong Mildred Anyo na sa legal na edad may agom presidente man kan mambitan ng barangay bigla siyang nirinahan kani as di na igwang armas na bolo as hindi din na nga iwi na siwas kan mambitan ng pinagreklamo ang bolo na daradara as sinatamaan sa bitis ano nang bitan ng biktima as sabi naman niya di ka na pagtigbas ano nang bitan ng biktima ginapo pa antay ang pandok main pa to kaya ang pulos man niya nga duminulag habang nagreklamo nga persona as pagbalik niya sa iyang bihikulo kan araman man na nirout man o nirangkaman kanon nang bitan ng pinagreklamo an sa iyang bihikulo as din sa kunyan pinag-recommendar nga ni ka na mga kapulisan na magpasayrarong sa medical examination o nanbitan ng biktima as ini pinag-forward naman sa barangay ano nanbitan ng insidente para sa magkakanigong disposisyon ng natin na sindang igod dating iwal kano nanbitan ng pinag-reklamong persona. Yan naman nagnabaratagi sa luwas. Friends Luna, DCTV News. Salamat, Ren, sa report. Balingan tang report, mga tugang ni Jomar Bien. Duwang kita sa First District, Canalbay. Jomar, good morning, Jomar. Salamat VPN Rate, 33 na kaso ng COVID-19 ang narehistro digdi sa First District, kaso Udma. Ang ibang mga lokal na gobyerno nagrehistro na waragas sa iba-ibang barangay ang mga kaso kan COVID na bago. Ang iba man lagduan sana sa sarong barangay o duwa. Sa siyudad kan Tabaco, 10 sa nagpositibo, nakawagasin 19 na barangay sa Barangay Pawa, San Lorenzo, Santo Cristo, San Antonio, Oras, Ginubat, San Roque, Cormidal at Fatima. Sa Banwaan kan Bakakay, 7 ang kaso, bagong kaso ng COVID kasudma na nataltag sa 4 na barangay, Upper Bonga, Lower Bonga, Barangay 6, Asin Napaw. Sa Banwaan kan Malilipot, anumso kaso, so 5 digdi sa Barangay San Roque sana, susaro sa Barangay 1. Sa Banwaan kan Malinaw, 5 so nag-positibo kasudma. Ini nataltag naman sana sa 2 barangay, saro sa Bagumbayan, so iba sa Barangay Tuliw. Mantang sa Tiwi, 5 man so nag-positibo kasudma. Na mga ini nataltag sa Barangay Naga, Sugod, Mayong, Kararayan. Digdi sa First District, ang bilang na 33 sa iyuan pinakadakula na bilang sa sarong aldaw magpon kan magbutuhan COVID. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Salamat, Jomar, sa report. Halip po dyan sa luwas. Bueno, kape. Kape natin, mga kaibigan. Dapat po, Jim's Coffee. Ano ko nakakape na si Juan, nakatimpla ng kape si Ate Kayen. Na ano yan, librera yan sa Daraga. Gari pagkat ano yan dahil nakipigitimplan si Ate Kayen kay Kapital, linakaw lakawan na ni Choboy. Ate Kayen, good morning, tabi sa imo. Unit tabihan sa imong kape dapat sa imo an Jim's Grande White. Yan.
James Grande White dapat ang sa imong kape. Pero nakulo na variant ini mga tugang na mga masiram. Arog kayo nila James 7-in-1, James 5-in-1, James 5-in-1 sugar free. May regular po yan. Igwa kay James 5-in-1 no sugar added. May 5-in-1 stand-up pouch. Nakulo niyan. May James 4-in-1 with agaricus mushroom. Buda may James 3+1 with ginseng. May James 3-in-1 Ganoderma. May James 3-in-1 spirulina. James 3-in-1 wheatgrass. May James 3-in-1 na grape seed extract. Tapos may James coffee with brown sugar. The best, ha? Igwa ki may tungkat ali. Igwa ki black coffee with ginseng. Hindi po yan. Mamili sinaga mo dyan sa mga saudan kan James Coffee. Nakakatabang para po mapakarayan sa tuyang salod. Ang James Coffee, mga tugang sa James Coffee, pwede katabing maging milyonaryo. Sa pagitabi kan pag-entra sa magkape at magkamilyon sa James Coffee Mix Raffle Promo. Kumalang gisarong sachet, 5 sachet, kan mga variant kan James Coffee, ilaog mga tugang sa sarong sobre. Sa luwas, ngaranan kan ngaranan nindo, isurat ang pangaran, edad, kompletong address, contact number, permahan, asin po kung anong ngaran kan James Coffee variant na yaon sa laog. Pangaran kan tindahan kung saan binakalbod at tabi ang promo title. May tsansa kang maging milyonaryo. 1 million po ang premyo sa Disyembre 22. Mga tugang asin sang 2,000 man sa outlet na binakalan kan James Coffee. O kung bako man mga tugang may 27 po na manggagana, nintag 27,000 pesos. Kaya ano pang pigahalata? Mag James Coffee na! Sa James Coffee, may tsansa ka mga tugang na maging milyonaryo. Yes! Okay? Magbabalik ang morning hirit. Makalipas lang kan mga patalastan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Lalaki!
Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan, agree tayo dyan. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan, agree tayo dyan. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:03 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, kunyan pong aldaw, mga tugang ni Nueves, petsa 16 kan bulan na Setyembre. Legazpi City Schools Division nagpasalamat sa gobyerno lokal sa itano sa indang mga laptop computers. Pagbabakuna ipapadagos ngunyan sa Legazpi City Convention Center. Bicol Regional Training and Teaching Hospital i-convert sa sarong modernong PGH of the South. Aapudo ng Bicol Regional Hospital and Medical Center sigon sa propwesto ni Congressman Joey Sarte Salceda. Sa lado nasyonal, kumpirmadong kaso sa nasyon padagos na naglalangkaw. Desisyon sa pagtaon in booster shot si papaluwas kan DOH ngunya na simana. Mga opisyalis kan Taliban Group nagpuunang magsirintikan sa Afghanistan. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Ang propuesto na i-convertir ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital pasisiring sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, luway-luway ng nag-aabante pagkatapos na maaprobaran ang House Bill 28 o kaya 80-28 na pinagpadrinuhan ni Congressman Joey Salceda kan Segundo Distrito Canalbay. Sa iyang Facebook post, sinabi ni Salceda na siya nagpapasalamat sa Senate Committee on Health for the provisionary para sa pag-aprobar provisional approval kan expansion kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital pasisiring poon sa 250 hanggang 800 na bed capacity kay ni. Sentinawanin doon na dahilan sa siring na bagay ang sa iyang bill na pinagpadrinuhan sa House of Representatives may katuyuhan na ang BRTTH may converter sa sarong General Hospital asin may pangaturugan na ini may pariho sa sarong Modern Philippine General Hospital of the South na may kapabilidad na magtaon din serbisyo nin total health o kabilogana o iba-ibang klase ng healthcare na kinakaipuhan kan mga Bicolano. Tinawanin doon ni Salceda na sa pagi kay ni mas lalo na ma-improve ang salud kan publiko dahilan ta oras na may converter ini sa mga mabot na daw mas magiging dakula asin dakul na serbisyo an makimanginginabang kay ni. Pinasalamatan ni Legazpi City Schools Division Superintendent Cristito Monsilla
Ang gobyerno lokal kang Legazpi City sinatanaw sa indang 70 pidaso ng laptop computers na magagamit kan mga paratokdo sa distance learning scheme na ipinapasunod dahilan sa epekto kan COVID-19 pandemic. Inan sa iyang pahayag matapos nan sa indang naresibin ng mga gadget sa ginibong turnover ceremony na pinanginutan mismo ni Alcalde Noel Rosal, Vice Alcalde Robert Cristobal asin iba pang mga opisyalis lokal. Sinabi ni Monsilla na ang laptop iyo ang gagamiton kan mga paratokdo sa sendang pagturo sa mga estudyante sa paginin online education. Sa ibong nalado, sa masunod na simana, ang gobyerno lokal mataumanin iPad sa DepEd City Schools Divisions Office para sa dagdag na para sa mga paratokdo. Mga miyembros kan Civil Security Unit na sugo kan Masbate na mag-checkpoint kan mga vehikulos pauli na sa Masbate, lalo na ang mga daing bakuna. Report mga tugang kay Jimmy Nasalita. Uminuruli na sa Masbate ang mga taga-CSU na dinispatsakan provincial government kan Masbate para magkondusir ng checkpoint sa border control sa barangay Agos sa Pulangi kung saan ang katuyuan kani kan mga inot iyoan na magsara kan mga lunada na pasiring Masbate kung saan pigti-check kan mga ini an lambang pasaheros kung may bakuna an mga ini asin kung dahi pigpapabalik sa ginikanan na lugar. Uminagi ang mga aldaw banggi na pagkukondusir ni na checkpoint nagsarawa gayod ang nangyari susog sa informasyon kan DCGB News uminuruli na ang mga ini sa Masbate nagluluwas na dahil na naman ni nagkukontrol sa border control na otoridad hali sa Masbate sa ngunyan ang napigaditan posible maulit giraray ang natatambak na mga pasaheros pasiring Masbate kung saan mapapano na naman ang pier nin mga stranded pasaheros dahilan sa mantinidong nakabandira ang executive order kan gobernador kan Masbate na bawal maglahog sa nasabing probinsya ang mga nag-uuruli na dainin bakuna. Sa ibong nalado ang lokal na gobyerno kan Piudoran naninduga naman na papabayaan na ninda ang mga pasaheros bala na sindang magbuelta sa ginikanan na lugar habo na magtabang kan Piudoran sa pagsabing tibaan ireklamo na naman ang Piudoran sa 888 sa Malacañang dahilan sa pagtabang. Mga dagdag na Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Nasa 900 katao po ang pinaglalauman na matatawanan ng bakuna ngunyan daw sa padagos kan mass vaccination program kan gobyerno lokal sa Legazpi City. Sa kamabutan na mas dakol ang mga Legazpeño na matawanan ng protection kontra sa COVID-19. Tanganing day na maglakop ang virus, siring man day na magdakol ang mga kaso kaini. Ang mga pwedeng babakunahan ay yung natawanan ng priority number asin nag-agi sa screening sa Bagong Bayan Central School Covered Court. Ang pagbabakuna mangyayari sa Giraray sa Legazpi City Convention Center kung saan mahigpit na ipapasunod ang minimum health protocol, siring man paggamit yung face mask, face shield asin social distancing. Pagkonstruhir nin water system para sa Barangay Lamba pupunan ngunyan daw kan gobyerno lokal kan Legazpi. Ange Galero sa report. Mampadagos ngunyan aldaw ang ekspertos kan gobyerno lokal kan Legazpi para formal nang mapuunan ang konstruksyon kan mga modernong water system sa syudad. Ini ang mangyayari ngunyan na pagkaaga kung saan papanginutan naman ni Alcalde Noel Rosal ang formal na groundbreaking ceremony para naman sa water system na ibubugtak sa Barangay Lamba, Legazpi City. Ipinaliwanag kan gobyerno lokal na siring kan mga ibinurugtak ninda na water system sa ibang mga barangay ang ibubugtak maninda sa Barangay Lamba, solar-powered man Giraray. Kung babalikan, ano ito nakapagbugtak ang gobyerno lokal ni water system sa Barangay Bangkirohan, asin Taysan Resettlement Site, situasyon ng kanhumapon, Barangay Imalnod, asin Barangay Bariis. At naman na sinabi ni Alcalde Rosal sa DCGB News na po mas o menos 10 million pesos naman ang nagamit kan gobyerno lokal na pondo para sa nasambitan ng mga proyekto. Dagdag na pareta, Ange Galero, DCGB.
Mientras tanto, mga tugang, epektibo alauna nin hapon, kasuhapon, Setyembre 15, sa Giraray na pinagbabawal ang pagbakal, pagpabakal, pagbitbit, asin pagkonsumo nin inumon na nakakabuyong sa munisipyo kan Kamalig. 30% sana ang pinagtutugutan sa mga pagtiripon na pinag-aktibar sa Giraray ang barangay officials kay bahan ang Barangay Health Emergency Response Team sa Hertz, asin mantinido ang pagtaon ng travel pass asin letter of exemption para sa mga biyaherong maluwas sa Banwaan. Ina nakapalaman sa ipinaluwas na Executive Order number 37 Series of 2021 na pirmado ni Alcalde Caloy Baldo dahil naman sa padago sa pagdugang kan kaso ng COVID-19 sa sendang munisipyo. Paliwanag ni Baldo, nakakaalarma ang pagkakarehistro ng dugang na 10 aktibong kaso sa saro sa Nangaldaw kung kaya dapat natulos na maaktibaran ini. Hinagad kang alkalde ang kooperasyon kang Kamaligenyo sa siring na helang makakahampang man sa magkanigong penalidad ang mga personang mapapatunayan na mabayular sa quarantine isolation protocols, liquor ban asin curfew. Ang Kamaligalbay nakarehistro na nin 238 kaso ng COVID-19, 201 kay ni ang nakarecover, mantang 16 ang nagadaan, asin 21 ang aktibo. Nagdadakol na naman ang kaso nin COVID-19 sa munisipyo Candaraga asin sa Giraray na pinagdiramdom ni Alcalde Vic Perete ang sa iyang mga residentes na magsunod ng GAD sa health protocol para malikayan ang paglakop kang virus na darakan COVID-19. Sa iyang Facebook post, sinabi ni Mayor Vic ng latest na daraga, iyon 12 na mga positibo sa COVID-19 asin ini nakakalap sa iba-ibang mga barangay sa sinabi ng munisipyo. Senti naman doon na ang lokal na gobyerno rin nagpapabaya may kinaraman sa siring na bagay, alagad hinahagad niya ang kooperasyon kan gabos para sa kaligtasan kan gabos na mga Daragenyo. Mga makandidato sa Legazpi nagahalat na sana sa deklarasyon kan iba-ibang kang grupo. Armario sa report. Aros amana ang mga linyada kan grupo ni mga kandidato sa maabot na eleksyon lalo na dito sa Legazpi City. Ikalauman ang deklarasyon kan grupo ni dating Mayor Gerozal asin ang kalaban ng grupo man ako Bicol Congressman Alfredo Bidogardin Jr. bago ang Oktubre 1 tayo ang filing kan Certificate of Candidacy sa Oktubre 8. Tusok sa informasyon ni Congressman Garpin sa DCGB News, diretso na ang naitang laban dahil panahon naman kayo na may magayon na laban sa Legazpi City. May choice lamang ang mga botante. Sa indang grupo, kompleto na asin na nagalat sa saraman ng Tiempo. Kuno rin ang deklarasyon para ipamitbid ang mga kandidato formalmente bago ang Oktubre 1. Alarmario, SGB. Baha kan mga basura na pigatransportar kan dump truck sa Legazpi, disiplina naman sa nang kaipuhan para maiwasan ini sigon sa opisina kan Office of the Community, Environment and Natural Resources. Lowens Barcena sa report. Inanjas ni Office of the City, Environment and Natural Resources o OCNR Chief Buboy Canyo ang mga taga Legazpi na magsegregar nin marhay, linigan ang mga plastik na nilaganan nin mga sira o kung ano pa man ang mga maating bagay. Ngani na dai magbata ang dump truck na naglilibot sa Legazpi. Ini ani pinagunambita ni kanyo sa DCGB News na aminado man siya asin sa iyang pigaako na dai talaga maali-ali ang bata kan mga truck na karganin basura takadaklan sa mga pigkakarga digdi. Nugad, nagsisegregar pa ang mga crew asin kadaklan ititarapok na hali sa wet market nila gananin sira, nila gananin karning hilaw, manok o kung ano pa man na itulos ini ipagtapok anawan ibalaybay sigun kay kanyo amarahon kung pwede gamiton pangani na dai magbata o kung dai
Iraya tapo ko na. Idinugang panikanyo na disiplina man sana kan mga paratapok ang kaipuhanan, lalo na kung aram na magkakaigwanin parong, anawan nga na dahil magkaigwanin problema, kung magbabakal pa daw ang syudad ng deodorizer, magastos, asin igagastos tigdi, pwede na ilaag sa ibang bagay na mas kinakaipuhan. Ngunyan sa mga oras na ini nangangapudan si kanyo, na dapat magkasararo ang gabo sa pagmamanihar kan basura, ay maging usla, maging disiplinado, ngani na at least man lamang ang mga solid waste na pinagpapasiring sa bangkiruhan, dai maging mabata sa pag-agi kay ni sa mga lugar na pinag-aagihan kan dump truck. Mga dagdag na bareta kay Basin Ruboy Bata sa mobile unit, ako po si LBB. Mga tugang, uminabot na po sa 30,186 ang kaso kan COVID-19 sa Bicol, mantang nasa 7,198 ang aktibong kaso kay ni. Ini pagkatapos na madagdaganin 395 kaso hapon, sigon yan sa Department of Health Regional Office. Ang 395 yan, kinabibilangan kan 120 salbay. 13 sa Camarines Norte o kaya 33 sa Camarines Norte, 178 sa Camarines Sur, 25 sa Catanduanes, 6 sa Masbate, asin 29 sa probinsya kan Sorsogon. Sa ibong nalado, gamay na i-record na 165 recoveries sa sinabi ng helang, mantang 4 ang kumpirmadong gadan darakan COVID-19. Sarong personang wanted na may illegal na may kaso in illegal possession of firearms, voluntad na nag-surrender sa Daraga PNP. Renz Luna sa report. Personang may standing warrant of arrest ang voluntad na nag-surrender digdi sa Daraga PNP sa kasong illegal possession of firearms. Ano nabitan ng suspect na bitbinan si Wilson Mendoza Mabini, 59 anyos, may agaw, murang trabaho sa residente ng Barangay Budyaw, Daraga Albay. Ano nabitan ng persona, inarestar o igwang standing warrant of arrest sa kasong illegal possession of firearms yung RA 8294 asin igwang pinagrekomendar na maabot 60,000 pesos ang kantidad na piyansa. Kaya sa ngunyan, ano nabitan ng persona nasa ipatura naman kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan naman nagdagdabreta din sa luwas. Renz Luna, DCGP News. Mientras tanto, kaso nin COVID-19 sa Malilipot, nagpo ng magluwas sa mga nakalockdown na lugar. Jomar Bien sa detalye. Alertado ngunyan ang nagkapira o ang mga barangay official sa nagkapira ng barangay di sa Panuaan sa Malilipot ay matapos na magluwas na sa mga nakalakdaw na lugar ang kaso na naman ng COVID digdi sa nasabing Panuaan sa ultimong insidente kan mga bagong kaso ng COVID-19 kung saan ipinaluwas ang record kaso anom ang nagpositibo ang 5 kaini nasa laog ka naka-lockdown na lugar sa Barangay San Roque, samantalang may nakatipwas na naman na kaso na saro na nai-record sa Barangay 1 ang Banuaan kan Malilipot, igwang tulong lugar na naka-lockdown, magpuon kan surunod-surod na pagbutuwa kan kaso kan COVID. Ang mga naka-lockdown na lugar iyuan sarong residential compound sa Puro 4 Barangay San Isidro Iraya, sa residential compound man sa Puro 4 Barangay San Jose, asin sa Puro 1 Barangay San Roque kang nasabing Panuaan. Sa mga nakalihis na aldaw, digdi sa nasa tulong mga nakalakdaw na compound, nagruluwas ang mga kaso ng COVID, alagad kasod ba, may nakaluwas na asin napaduman sa sentro kang Malilipot ang kaso. Kung kaya ngunyan, nagkakausay nin pagkaka-alerto, tangani na maibitaran na maglakop man ang kaso hali sa nasabing barangay. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:22 oras po yan mga tugang sa DCGB. Iba pang mga baratang mga mainit sa morning hirit, masunod, magalipas lang po kan mga patalastas. GB News
News Express. News Express. GB News Express. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo back sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte. Lakas ng 5 piso lang. SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta, Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. dapat matibay katabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki APV, mga motorsiklo at marami pang iba. At store partners may tsansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlac, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang baagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta. Ngunyan pong aldao, digdi po sa DCGB.
Nagpuna ang vaccine registration sa siyudad ng Manila sa nag-edad sa mga teenagers na nag-edad din 12 hanggang 17 anyos. Inibilang paghanda sa posible na pagbabaksin sa mga minor de edad base sa siring na mga tao susog sa mga naging pag-aadal kan mga eksperto. Ang mga persona na may edad din 12 hanggang 17 anyos pwede na magkaigwan in pre-registration sa Manila City Government COVID-19 Vaccine Registration website. Tinawanin doon ni Mayor Isko Moreno dumaguso kan nominaging aldaw na dahilan sa sinabi ng announcement dakol na pinaglalauman ng mga persona ang posibleng magpa-register na asin ini yon babakunahan nin day pamaraman na brand susog sa approval kan mga health experts asin para maproteheran ang mga ini kontra sa COVID-19. Tinawanin doon ni Mayor Isko Moreno na sa ngunyan bago pa man klarado kung noarin pwede na magtugot ang national government may kinaraman sa pagbaksin kan sinabi ng age group alagad mas maray na makapaghanda ng gabos para sa rehistrasyon tanganin na sa oras na mag-go signal na sa pagbabakuna handa na ang lokal na gobyerno. Senti naman doon na ang registration para sa vaccination importanteng maray tanganing matawanan ki prioridad ang mga kahobenesan ay notnang nakapagparehistro sigon kay Mayor Isko Moreno. Padagos ang pagitaas kan kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Narehistro ang maabot sa 2.3 milyon matapos magkaigba ng 16,989 na bagong kaso kanasabing virus. Sigon sa DOA, isang aktibong kaso ng COVID-19 nasa 170,446 kung sain 85.4% digdian mild, 9.8% digdang asymptomatic, mantang 1.4% ang severe, as in 0.7% ang nasa critical na kondisyon. Nagpapakol na sa 2,76,823 ang total recoveries matapos madagdaganin 24,123 na pasyente na nagka-recover gikan sa COVID-19 mantang 214 ang narehistrong bagong nagadan sa virus kaya suminakat naman sa 35,742 ang nagadan sa digdi. Panibagong 24,123 ang panibagong narahay sa COVID-19 base sa datos kan Department of Health. 16,989 ang nadagdag sa kaso kaya minabot naman sa ngunyan ang sa 170,446 ang aktibong kaso mantang nasa 2.3 milyon ang kabilugan ng numero kano lakitan kan virus sa nasyon. Base yan sa record kan Department of Health, 95.1% ang asymptomatic asin siring man 214 ang panibagong nadagdag sa mga nagadan sa COVID-19 na may kabilugan na 35,742. Kinumpirmar po kan Commission on Audit o COA Chairman o sa bagay ni COA Chairman Michael Aguinaldo na may exemption sa Republic Act 9184 o Government Procurement Reform Act sa pagbakal ng face shield as in Personal Protective Equipment o PPE sa irarong kambayanihan law 1 sa hearing kan House Committee on Good Government and Public Accountability. Sinabi ni Aguinaldo na ang exemption nakapalaman sa resolution kan Government Procurement Policy Board na inisyo kang Abril 16 o kaya Abril 6. Pero sinunod pa man gararay kan Department of Budget and Management ang procurement service kan mga provisiones may kinaraman sa procurement law. Dagdag pa kan COA Chief, figlinaw ni Aguinaldo na bako na requirement para sa GPBB resolution ang pagkakaigwan ng tulong biddings dahil ang kaipuan sana most advantageous price as in may kakayahan na mai-deliver ang mga items. Inot nang sinabi ni Aguinaldo sa Senate Blue Ribbon Committee hearing na pigutugutan akan presidente pigutugutan ang presidente na magsugo din emergency procurement.
Gigibuhon ang filing kang Certificate of Candidacy poon Oktubre 1 sa God 8 sa mas dakulang venue na may magayon na ventilasyon para masiguro ang pagiging ligtas. Kini asin dai magiging super spreader ang event kan COVID-19. Pahayag ini ni Commission on Elections Executive Director Bartolome Sino Cruz, Head kan Task Force for COVID-19 Proofing for 2022 elections sa pagdangog kan Joint Oversight Committee on the Automated Elections. Sigon kay Sino Cruz, planong gibuhon sa tent kan Sofitel Hotel ang filing kan COC kan mga kandidato sa national position o mga kandidato man sa pagka-presidente asin vice-presidente, senador asin party list representative. Paliwanag ni Sino Cruz na nasabing lugar, igwang maray na ventilasyon dahil pwedeng buksan ang pinto asin dahil dakula, pwedeng magkaigwanin separadong espasyo para sa kada national position. Alas 6:33 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.
Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days na pagkainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, ipinaluwas na po kan medical journal na The Lancet na efektibo ang gabos na klase ng bakuna sa ngunyan para maiwasan ang pagkakaigwa ng grabing kaso ng COVID-19. Kaya bako pa magkakanigo na magkaigwa ng booster shots. Sigon sa grupo nin mga eksperto na arog kan pagiging pangapudan kan o kaya kan World Health Organization na bako pa importante ngunyan ang pagkakaigwa ng third shots dahil nagiging efektibo ang nasabing bakuna kontra sa COVID-19 maging sa Delta variant kini. Nasa pag-aadal man na maski may patakot ang Delta variant, di pa manggiraray dapat na magkaigwa ng booster sa kadaklan. Magigirumduman na nangapudan ang WHO sa mga nasyon na daingo na iprioridad ang pagkakaigwa ng booster shots dahil dakol na mga nagitios na nasyon ang dai pa nakapagpatugdok ng dakulang populasyon o dahil na dai pa nakapagpapatudok ng dakulang populasyon ninda kontra sa COVID-19. Inanunsyo na po kan Dutch government ang sa indang pagturo sa COVID-19 restrictions. Kasabay man inikan ipinamidbid ninda ang Corona Pass na nagpapahiling na bakunado na ang mga individual bago makalaog sa bars, restaurants, clubs at sinagkapa ng events sa the Netherlands. Sinabi ni Prime Minister Mark Rutte na gabos na mga social distancing requirements sa inda ng tatangkason po September 25. Piglinaw pa man kainin ay papautob ang pagsulog nin face mask sa mga public transportation asin mga eskwelahan. Hinagad niya sa mga namanuaan na kung mapipwede sa harong sa nasinda magtrabaho, maabot man sa sobra sa 70% kan populasyon kan Dutch ang natudukana nin 2 doses nin COVID-19 vaccine. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan. Mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz. Paringmar, good morning. Good morning, BB. Mas pinakusog kang Department of Health o DOH ang patani dahil sa nabiso kayo ni sa publiko. Kung nali sa luwas o gikan sa biyahe, dapat na ugalionan was o'clock. Sinayaganahin siya na tanganing healthy and family. Magugas ng kamot gamit ang malinig na tubig asin sabon sa bagay kan wash o'clock. O pugulan ng paglakop ng COVID-19 sa pamilya. Pero pag-irumdom ng DSTV, DOH at WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas ang mayarang.
Baretang unyan mga tugang sa ibang nasyon. Nagkakaigwapo ninday pagkakasinabutan na nagkaperang opisyalis kan Taliban matapos magbilog nin bagong gobyerno sa Afghanistan. May nagkaperang ibinugtak sa gabinete na dayuyon sa pinapautob na lay kan co-founder na si Mullah Abdul Ghani Baradar. Makusog man na pinahimutikan kan mga opisyal kan Taliban ang nasabing isyu. Sigon sa nakalakop na informasyon ka nagkaperang mga Afghan, nagkakaigwanin mainit na diskusyon sina Barabar asin Kahil or Rahman Haqqani, ang Minister for Refugees as leader kan Haqqani Network. Nagkapera sa pinag-iwalan kan duwa kung sisay ang magkakanigo na midbidon matapos dagos ng masakop kan Taliban an Afghanistan. Sa tuya tabi na istorya may kinaraman sa 500 years of Christianity. Sa 500 years of Christianity. Pignombraran na sarong Filipino clergy o pignombraran ang sarong Filipino clergy na magtukaw bilang permanent representative kan Agustinian Order sa United Nations. Si Father Aladin Luzon, iyon in-appoint ni Father Alejandro Moral Anton, ang Prior General kang Order of St. Agustin na nagbugtag sa iya bilang kainot-inoting Asian o Asian Agustinian na magkapot kan posisyon. Nagasumir na sa posisyon ang Pinoy missionary kan September 1 pagkatapos siya mag-report sa OSA General Curia sa Roma. Apera kan trabaho niya sa UN, si Father Luzon, iyo ang ma-insister man sa OSA, Commission on Justice, Peace and Integrity of Creation, as in Dicastery for Promoting Integral Human Development, duman sa Roman Curia. Paraber kan bagong appointment si Father Luzon, iyon ang destino sa Provincialate Community as in Basilica Minore del Santo Niño de Cebu pon kan taon 2008. Nagserbi man ining chairman kan Commission on JPIC kan Province of Santo Niño de Cebu nin nagkapirang taon. Taon 2002 kan magpuon ang mag-aktibar ang UN sa Order of St. Agustin. Alagad taon 1997 pa kan marehistro ang order na nagpartisipar sa UN Como sarong non-governmental organization na konektado sa Department of Public Information. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Business News. Business News. Ipinahayag po kan Department of Agriculture na maabot sa 80 o 800 milyon pesos ang pondo na sa indang itinagama para sa pautang sa mga hog raisers na tinamanin African Swine Fever o ASF. Sigon kay Agriculture Secretary William Dar, kadagdagan pang 300 milyon pesos na pondo ang idinagdag kang Agricultural Credit Policy Council o ACPC para digdi. Paliwanag kan sekretary na makikinabang sa pautang ang mga backyard as in semi-commercial raisers na nasa green zones o mga lugar na wala ng ASF. Partikular na digdi ang lugar sa Mimaropa Region, Western Visayas, Central Visayas as in Zamboanga Peninsula. Tinawanin doon kan sekretaryo na dakula ang maitatabang kaini para mabuhay sa giraray kan hog industry ang nasyon. Magigirumduman na kanakaaging taon inisyal na nagtagama rin 500 milyon pesos. Ang sinabi ng opisina sa mga backyard racers as in micro and small enterprises o SME sa ilalim kang anyo program kaini. Iyan mga tugang ng Italias kan mga drakulang mareta, sinurat po ninda News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Angel Mustasa, contributor sa mga bareta sa lado lokal. Andy Espinar, sharing man ng Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to?
Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Good news para po sa mga members ng LCC Rewards Plus. Starting September 16 until September 30, ay meron po kayong 20% discount on Century Tuna 155 grams, Argentina Corned Beef Junior 150 grams, and Birch Tree Fortified Powder Milk 300 grams. Meron din pong 20% discount sa Bonakid Preschool 3 Plus 1.6 kilos, Promil 4, 1.8 kilos, and Promil Gold 4, 1.2 kilos. Ipakita lang ang inyong LCC Rewards Plus card when you shop at LCC Supermarket, in LCC Ayala Malls, LCC Mall Legazpi, LCC Mall Tabaco, or LCC Mall Pulangi. Big time at pambihirang 20% discount from September 16 till September 30 only, huwag pong palampasin. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abutan baha, ihanda ang mga kinagaipuhan siringkan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa halangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin
sunodon ang advice kan mga autoridad asin magdangog sa indong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Si Bert Grisha kang sagmin dire ko sagpon salbay o sagmin may pig turnover tabi digdi na cellphone salamat tabi sa imo na maray Bert may pig turnover na cellphone digdi napurot na daan dyan sa may bakanting lote sa may Ayala. May vacant lot da dyan sa may Ayala. Dyan niya da tabi napurot so sa iyang cellphone. So cellphone ka so hapon. Pigahalat niya na apodan ang cellphone kang nakahulog ka ini. Di man da siya nag-apod para simbagon niya tangani na makuha sa iya ang cellphone. Kaya nagdigdi po sa DCGB ngunya na aga si Bert para i-turn over ini actually sabi ni ba nang ako nga sir pagtaramay para pirit ko na lang mabuoton man na lalaki ining paradagog ta dyan sa barangay Sagmin midbid pala ni Direk Edwin na Peralta baka po nagdadangog sunawaraan dyan ki cellphone. Di ko aram kung anong brand ini kan cellphone pero may description po ini. Madali siyang i-describe mga tugang kung siya mismo ang tagsadiri. Baka po nakahulog kang cellphone na ini kaso hapon diyan sa bakanting lote kang Ayala. Tadyan ako ani Bert. Kaso hapon diyan napurot. Baka po pwede kang magdigdi sa DCGB taon-taon na dyan, maski dyan, na office hours, so maski yaon ako, hanggang alas 9 pa ako digdi, hanggang alas 9 tabi kita digdi sa DCGB, uni pong tagsadirikan cellphone, pwede ka tabi na magdigdi. Ang gigibuhon mo man sana po, i-describe mo sa kuya ang itsura kang cellphone mo. Tayo digdi ki mga palatandaan na madali pong ma-describe ang cellphone mo. O daday nga, mahal na klaseng cellphone ni Ronald, di ba? Mahal na klaseng cellphone ni. Igwa siyang yan, basta may picture actually sa laog. Hindi ko alam kung sa iya ini na pandok na ini. Pero ang pinakainot na gigibon, i-describe niya anong hitsura kang cellphone na ini. Iya po. Tapag na-describe niyang sa iya iyan, na tugma sa description niyang cellphone, itatao may tabi sa iya. Day man tabi ki ay didigdi. Pero apera kan picture. May picture tabi sa, ano nga po kayo na picture sa screen? Screen saver, di ba? Screen saver. Siguro, yun kayo, screen saver or whatever dyan. May picture sa screen. Hindi ko alam kung siya ini. Gupito. Iyo po, baka tabi may nawaraan dyan ki cellphone o nakapurot ka nin cellphone o nawaraan nga hulog ang cellphone mo. Sabi ni Bert kasuba ko sa kuya, dahil man niya kinagapig halat ko ngayang apudan, batang ngayang malulubat na, pigalat ko ngayang apudan ako, tangan ngayang simbagon ko para may turn over ko sa iya, dahil man ngaya. Iyo po, o kaya tabi, pakidig na lang sa DCGB, i-describe mo tabihan sa imong gadget. Hello? Good morning. Yes. Hindi ko mag-sa cellphone.
Ano po? Suggest ko lang, sir. Baka dahil man kayo naraman niya kung sa'yo na baka may number dyan. Kung halimbawa, may nakapundok mo dyan, sir. Ako daan, kung nagdig niya yan, kung sa'yo na number. Iyo, kaya lang pa rin. Ako totoo magkuti-kuti kan cellphone na nito. So mga maray na klaseng cellphone. Oh, pero itat pag-abot na ra Angel tas mga pagiri pamig-agi pa baka tataw kay ni. Ta ipa-apo na no. Pero matikistang tadig di pa. Kung nagdana ko sali si JB. Sir, muli yan, sir. Oh, kaya ano yan, kung dahil siya nagdadangog, amalas niya. Ang bugiro mo yan. Kulang na isang boto. Ano? Makulang isang boto sa Vice Go. Makulang itang boto. Tarawayan ka. Nasay mo. Sige, Migo. Salamat. Jeril na aron niyang ini. Sarawayan ini. O bueno, o sutag sa diri tabi kang cellphone. Paki-describe kang cellphone mo. Oras na nabigdi ka sa DCGB. Tade po ako to magkuti-kuti kay nita. Sa mga digital bagang cellphone ko niya. Iya po. O bueno, ay sandali. Baka may nag-texting dito. Alas 7 na. Baka may may nag-text sa kuya po yan. May camera iyan na smart number na iyan. Madyan po ako now. I-describe mo po kung anong klase ang cellphone mo. Yung tabi, i-describe mo tabi. Ay, di ka ngunyan magdigdi tabi na 7:30 to 7 to 7:30. Tamaluwas pa akong madali. Mamamahaw ako. Mamahaw ako, kipansit ba to? Kaya di mo ako abuton ngunyan tabi. Diyan ka ng mga between 7:30 and 9. O kaya 9 o'clock. Tamaluwas pa ako ngunyan. Mahanap akong pamawon. Ako nakabakal kipandisal ka sa bago. Amakal ako kipansit ba to na Ajison. Diyan tabi sa mga toro-toro. Okay? Salamat. Kansa ng pagantabay. Dahil na po kimagdigdi na mahagad ki vitamin C. Naubos na po kasuhapon sa vitamin C na tinautabi ni Manay Arlene Llaguno. Hindi po sa tuya na programa. Okay? Ubos na po makaskasong kasuhapon. Maubos sa vitamin C. Thank you. Salamat. Kansa ng pagantabay. Goodbye. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din